cały dzień. Cały dzień. Chodź. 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 Prosy. Gdzieś? Gdzieś mama? Nastąpiłeś to. Zmalować. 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 Wszystko. Zmalować. Poglądamy książkę, później pomalujemy. Ojej, kto to jest tutaj? Tu jest mama. Mam kot. I koniec. I koniec. Nie, a tutaj co jest? Ojej, ale tam był straszny robal, pokaż mi go. O Jezus, tam widziałaś? Tak. Patrz. Ojej, a co to jest tutaj? Tu jest maklalu. A to? To jest mama. Jest malutki pająk. Pająk malutki. A to? To jest ślimak. Nie, no co to jest? To jest ślimak. Nie. To jest ląka. Tak, to jest biedronka. A to? To jest malutki. A to co to jest? To jest mrówka. Nie, to jest komar. To jest komar, mama. Nóżki jest komar. A gdzie jest mrówka? Nie ma. To jest mrówka. Tam jest mrówka. A jak robi piesek? Hał, hał. A kotek? Miau. A rybka? A rybka jak robi? Ojej, a co tu my tu mamy? Co to jest? To jest myszka. A jak robi myszka? To drugi też jest pieski. Drugi też są pieski. Hał, hał. No ojej, co to tutaj jest? Ojej, a co to jest? Ja nie wiem, co to jest. To jest klówko. A jak robi klówko? Mu, mu. A to co to jest? Ojej, a co to jest z tą taką czerwoną grzywą? Tutaj. Ko, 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 ko. To też jest kulka, Malutka. mama. Ojej, a co to jest? To jest też osioł. I a. A to? Myszynka. Chrum, chrum. Kulu, kulu. Ojej, a to co to? Hipciokopotam. Hipciokopotan. Co to robi hipciokopotam? Nie wiem. A to co to jest? To jest debla. A to? To jest lumpek. A jak robi? Słonik jak robi? Uuu. A to co to jest? I Ojej, ojej, a to co to? koniec. Koniec. Koniec, mama? A wy chcesz malować. Chcesz malować. Malować. Chcesz malować. A jak ma mama na imię? Alina. A tata? Dalej. A ty jak masz na imię? To ja. A babcia jak ma? Ale to jest Lena, mamo. I Lena. A druga babcia jak ma na imię? Romka. Lampka? Romka, no. Jest malować. 7.